Fjölmennt lið lögreglu og björgunarsveitarmanna leitaði ungs manns í Vestmannaeyjum í morgun. Maðurinn fannst heill á húfi eftir hádegi. Þjóðhátíðargestir hafa ekki látið afleitt veður á sér fá. Fyrstu F-16 orrustuþoturnar eru komnar til Úkraínu. Þeirra hefur lengi verið beðið og þær gætu markað tímamót í stríðinu við Rússa. Það hillir undir nýjan grafreit í hlíðum Úlfarsfells í Reykjavík. Þörfin fyrir hefðbundna grafreiti minni en áður því margir kjósa nú bálför að lokinu jarðist. Íslenski fálkastofninn á erfitt uppdráttar þessar mundir. Fálkavarp á Norðurlandi hefur víða misfarist. Ástæðan er talin vera fuglaflensa og slæmt tíðarfar. 40 ár eru liðin frá því að Ringo Starr var heiðursgestur útihátíðar í Atlavík. Bítillinn hældi landinu og tók lagið með stuðmönnum. Gott kvöld. Við hefjum þennan fréttatíma í Vestmannaeyjum því viðtæk leit var gerð í morgun í Vestmannaeyjum að ungum manni sem ekkert hafði spurst til síðan í nótt. Maðurinn fannst heilu og höldnu eftir hádegið. Afleitt veður hefur verið í Eyjum og þar Sunna Karen Sigurþórsdóttir. Já, það hefur sannarlega verið afleitt veður hérna í dag og varla stækt á stundum. Það stytti upp og lægði svona um miðjan dag en Það er svona kannski, virðist vera óvissa í veðri, þannig að það bara að vona að besta. En veðri í dag gerði skilyrði til leitar nokkuð erfið og við tölum við Karl Gauta Hjaltason, lögreglustjóra nú síðdegis. Okkur barst tilkynning í morgun aðila sem óttast var og hófum leit snemma í morgun og jökum svo við hana eftir sem leiða morguninn, kölluðum út hérna björgunarbátinn og þá voru hamarinn var genginn en svona áður en þetta var allt farið á stað, þyrlan var enda kölluð út en svona upp úr hátíð þá gaf hann sig fram sjálfur og hafði verið inn í dal, sofandi þannig að þetta endaði nú betur en áhorðist og við urðum afskaplega fegin þegar hann gaf sig fram og var heill á húfi. En þetta var nokkuð umfangsmikið leitið ekki? Jú, þetta var svona að hefjast, þetta var svo undabilega hefjast hjá okkur. Ekki búist við því þegar fyrsta þjóðtíðan var 1874 að þetta myndi verið í 150 ár en verður það verið aftur í 150 viðbótt, gott ég. Takk fyrir þetta, Jónas. En veðrið hefur sannlega sett sinn svip á þessa hátíð, nokkurs konar fjölda hjá fjóðstöða opnuð í íþróttahöllinni í dag. Og við Kristinn Gauti Gunnarsson kíktum þangað og hittum fólk hérna á þjóðtíð. Hvernig var nóttin og hvernig er búið að vera í þessu veðri? Já, veistu, ég bara búin að vera að sofa til tjaldsvæðinu bara í einhverja tvo daga eða eitthvað, ég veit ekki neitt. Og stendur tjaldið alveg? Já, það stendur. Meðan ég er inn í... Gengur kannski betur með tjaldið heldur en regnhlífuna? Já, ég held það. Ert þú eitthvað að spá í að flýja þetta svæði? Nei, reyndar ekki. Ég treyst á tjaldið okkar. Og við erum í skjóli af stórum hvítum tjöldum, eyjumatjöldum. Það er eiginlega alveg bálkvast í Eyjum þessa stundina og tjöldin hérna í kringum mig hafa vissulega átt betri daga. En svo er það tjöldin hérna neðar í dalnum sem að virðast hafa staðið veðrið af sér að minnstakosti hingað til. Við heldum að við erum að fara að fjúga, sko. Já, það var svolítið mikið vindur, sko. Já, sérstaklega bara fyrir svona klukkutíma eitthvað, ég kíkti á og ég held að það verið 20 metrar á sekundu eitthvað, sko. Ég held að það hafi verið svolítið verið kýp bara að vera í tjaldinu á meðan það var svona mikið vindur, sko. Annars verðum við bara eins og öll þessi tjöld hérna sem verið
bara ekki uppi, sko. En ætlaði að vera hérna aðra nótt? Það sé alls eða. Já, við erum búin að vera svo lengi, sko. Við erum eiginlega bara að vinna hennar leik, sko. Við erum að seinast uppi, sko. Við erum stödd hérna inn í Herjólfshöll. Hvernig var nóttin hérna inni? Hún var bara mjög róleg. Ég kom inn í morgun og það var bara slökkt ljósið og allt bara voða kósi og fínt, sko. Gæsla sagði að það verið bara mjög rólegt. En ekki alltaf fyllast hérna? Jú, þetta svona við það alveg að fyllast og þá munum við opna íþróttamiðstöðina líka. Þá geta krakkarnir komið þangað líka. Hvernig að vera komnar inn í Herjólfshöll? Þurrt. Við erum það stefnir, svona pínu bara svona skólaferðalag. Það var bara þetta saman hjá það. Finnst það geggja? Af hverju komið þingar? Af því að tjaldið okkar brotnaði einn og það er mjög blutt. Tjaldið lifiði helgina ekki af greið. Voruð það að flýja veðrið? Heldur betur að tjaldið okkar enda flaug fyrst, sko. Já. Þannig að við allir farangurinn yfir og við, það var ekkert annars að koma til greina, bara að pakka niður og koma hingað. Hvernig gekk að pakka niður í þessu roki? Það var hræðilegt. Já, nei, það gekk ekki neitt, sko. Ég heldur sem búin að tína helmingnum á dóttun okkar. Já. En hvernig líður ykkur að vera komin hingað inn? Þetta smá eins og við séum á skátamóti í grunnskóla. Já. En þetta frábært, það allir í góðu stuði og allir með góða skapi og... Hér ættu allir að hafa gaman. Já. Það er eiginlega bara svona þess. Þið ætlið að gera það? Heldur betur. Það er ekki í fílu í Eyjum. Já, talandi að leita skjóls, við höfum leitað skjóls hérna inn í einu af hvítu tjöldunum og hérna í brekkusöngvarinn sjálfur, við þú skemmtilega til. Magnús Kjartan Eyjólfsson, hvernig leggst kvöldið í þig? Þú veistu, kvöldið leggst rosamlega vel í mig og það er eiginlega bara að leggjast betur og betur í mig. Já, hvers vegna? Veðrið bara að skána og hann virðist vera að rífa af sér, brekkan að fyllast og bara allir komnir í gott skap. En þú hefur nokkru sinni gert þetta, leikt brekkusöngin. Er þetta alltaf gaman? Þetta er alltaf gaman. Þú verður einhvern veginn bara skemmtilegur og skemmtilegra. Það er því sem tími líður og... Eiga menn einhvern veginn, ekki það ég vissi að það væri hægt, en þeir virðast alltaf geta orðið yndislegri og yndislegri að því sem maður kynnist þeim betur. Þannig að þetta verður bara frábært kvöld í alla staði. Hvaða slagara ætlar að taka núna þegar það er 150 ára afmæli þjóðhátíðar? Hvaða slagara? Þeir verða nokkrir. Þeir eru að heyra eitthvað smá? Það er alveg aldrei að vita. Ég var að syngja svolítið saman. Þegar ágústóttir nálgast, nýt ég þess að vera til. Tælir fram í huga norna huldum meir. Að vera með í dalnum. Já, það er líf og fjör í Eyjum þrátt fyrir allt. En allt hefur verið rólegt á gosstöðunum við Grindavík helgina. Það sögn náttúruvár sérfræðings á Veðurstofu Íslands getur í raun gosið hvenær sem er því nægur þrýstingur hefur byggst upp í kvikuhólfinu undir Svartsengi og enn að bætast í. Landris heldur áfram þótt hægt hafi á því síðast gaus við Grindavík í lok maí. Fyrstu F-16 orrustuþoturnar eru komnar til Úkraínu. Koma þeirra markar mikilvæg tímamót því hinga til hefur úkraínski flugherinn treyst á gamlar þotur frá sovjetímanum. Áfanganum var að fagna á leynilegum stað þar sem þoturnar eru geymdar. I can't for today give you details with the missions. I think you will see maybe not all of them, but you will see the result. We need to do all the security measures which been discussed with our partners about using F-16. But anyway, these jets are in our sky. Biðin hefur verið löng og ekki er vanþörf á. Rússar halda sók sinni áfram og náðu og sett vald enn einn í borginni í Donetsk-héraði. Hersveitir rússar létu eldflaugum rigna yfir bæina Pokrovsk og Mirnorhat í gær. Sjö eldflaugar lentu á Pokrovsk, einn lést og tveir særðust. Eyðileggingin er mikil, 40 íbúð hús, 3 mentastofnanir og heilsugæslustöð auk annarra bygginga eru fyrir skemmtum. Íbúar eru hvattir til þess að koma sér á brott. Росіяни б'ють всім, чим завгодно, все, що у них є за можливості, знищують людські будинки, інфраструктуру. Úkraínumenn segjast hafa grandað kafbátnum Rostov helgina. Rússar eru þögulir, kafbáturinn sagður kosta 300 milljónir bandaríkjadala. Úkraínsk flugskeyti höfnuðu olíubirgðastöð í Kamenski í Rostov héraði í gær. Engin slasaðist en yfirvöld hvöttu íbúa nærliggjandi bæja til að loka gluggum og yfirgefa heimili sín vegna loftmengunar. Úkraínskar konur leggja sitt lóð á vogarskálarnar til að verja landið.
Hópur kvenna sem kalla sig Nordnita frá Bútsja tóku þátt í æfingu í gær áður en þeir fara á vígstöðarnar. Margar þeirra hafa séð á eftir ættingum sínum sem fallið hafa í baráttu við innrásarher Rússa. Já, duže zlana освободителей. Ну, не можу виражати на камеру, як би я хотіла їх назвати. У мене в 22-му році загинули чоловіка брат, чоловік. Мама не витримала цього, померла. Тому, ну, я трошки зла. Átök í Bangladesh hafa kostað nærri 100 manns lífið síðasta sólarhringin. Í þeim hóp voru 14 lögregluþjónar. Forsætisráðherrann Sheikh Hasina sökuð spillingu og óreiðu og andstæðingarinnar krefjast þess að hún segi af sér. Meir en 11.000 hafa verið handtekin frá því að mótmælin hófust í síðasta mánuði. Búið að loka fyrir aðganga netinu og lýsi fyrir útgöngubanni. Mótmælendur segjast ekki linna látum fyrir en forsætisráðherrann segi af sér. এই বাংলাদেশ আজকের এই সিচুয়েশন এই হত্যাযজ্ঞ এটা আপনাদের কারণে এবং আপনাদের ব্যর্থতার কারণে এটা আপনারাই করতেছেন এটা আপনারাই করতেছেন আপনারা যদি সঠিক বিচারটা করতেন শুরু থেকে যদি এটা মেনে নিতেন তাহলে এত কিছু কোনোদিন হইতো না এত অদৃষ্ট এত তিক্ততা এত মানুষের দেয়ালে পিঠে ইসরায়েল সের gerði í dag árás á tvo skóla á Gaza 30 voru drepin þetta önnur skólaárásin á jafn mörgum dögum 17 voru drepin í gær fjölmargir eru særðir Að minnsta kosti 7 voru drepin í drónaárás á tjaldbúður við Al-Aqsa sjúkrahúsið í morgun. Þar höfðu þúsundir leitað skjóls. Líkt og í öðrum árásum segja talsmenn hersins að vígamenn Hamas hafi hreiðrað sig og að árásunum hafi verið beint að þeim. Ísraels her segist hafa gert árásir á 50 staði síðasta sólarhringin þar sem grunur hafi leikið á að Hamas menn héldu til. Hingað heim. Umhverfis og skipulagssvið Reykjavíkuborgar hefur lagt til að gengi verða tilboði lægst bjóðanda í gerð nýs grafreits í hlíðum Úlfarsfells. Þörf á nýjum grafreit ekkins mikil og áður því margir kjósa láta brenna sig að lokinni jarðist. Gert ráð fyrir því að grafreiturinn verði hér fyrir aftan mig, svona vestan við Úlfarsfellið og hér fyrir neðan okkur Vesturlandsvegur. Og fyrir aftan mig síðan Báhás. Hugmyndir grafreit í hlíðum Úlfarsfells eru ekki nýjar á nálinni. Minnst á hann í blaði Kirkjugarðasambands Íslands bæði árið 2006 og 8. Já, ég held að það hafi legið mikið á þarna þessum tíma. Margt hafi breyst síðan þá og dregið hafi úr þörf fyrir hefðbundna grafreiti. Megin skýringin á því að það gríðarleg fjölgun í svokallum bálförum. Ingvar segir að nú sé einnig tölvöld það að fólk velja sér tenniðu duftkerri í gamla grafreiti. Þar sé hægt að koma fyrir mörgum kerjum. Og tala nú ekki með að til dæmis afi og amma eða einhver slíkur sé jarðsett í tvær kistugrafir sem ekki óalgengt að það sé hlið við hlið. Þá getur þess að komið 16 og jafnvel fleiri niðjar ofan í þessar tvær kistugrafir. Og þeirri hugmynd hafði verið hreyft við skóraktinni að útbúa lund þar sem hægt yrði að dreifa jarnesku dufti og kerjum yrði jafnvel komið fyrir inni í skógi. Og síðan hugsanlega bara minningarveggur fyrir framan lundin og þar kannski eru mörg nöfn þannig að hérna keri sjálft bara jarðsett. Fálkavarp á Norðausturlandi hefur víða misfarist og ekki hafa færri fálkar orpiðar í 40 ár. Erfitt tíðarfar og fuglaflensa eru talin líklegustu skýringarnar. Við erum á ónefndum stað á Norðausturlandi þar sem fálkapar hefur haldið til síðustu ár. Fálkatalningar standa nú yfir og allt bendir til verulegrar fækkunar. Fálkar eru stráng friðaðir og það bannað að gefa upp hvar þeir halda til. Fullorðnir fálkar helga sér óðul og búa þar allt sitt líf. Fálkaóðulin eru notuð kynslóð eftir kynslóð sem þeirra jafnvel í þúsundir ára. Við talningar eru 90 óðul heimsótt og athugað hvort þau séu í notkun og hvort þar hafi verið varp. Fjöðrum safnað og þær sendar í greiningu og einnig notast við vaktmyndavilar. Og talningarnar í ár sýna að stofnin hefur aldrei verið minni. Sem það rétt innan við 30 óðul í ábúð núna og jafnframt árangur þessara fálkapara sem sitja þessu óðul, hann hefur aldrei verið slakari hlutvarslega miðað við fyrri ár. Þetta eru bara 3 pör sem komu bungum. Ólafur Karl hefur talið fálka frá 1981 í 44 ár og því engin nýgræðingur í fæinu.
Fálkar eru styggir og láta sig yfirleitt hverfa þegar gesti bera garði, en þeir hafa þó sagt sig að einhverju leiti við heimsóknir Ólafs, enda fastagestur. Þeim hefur fækkað síðustu 4 ár. Engin skortur er á aðalfæðu fálkans rjúpu og fæðuskortur er því ekki orsökin. Ólafur segir að fuglaflensa og slæmt tíðarfar hafi líklega mest að segja. Væntanlega ef þetta þróast eins og það hefur gert áður þegar flensa hefur herjað í fuglastofnum, þá gengur þetta yfir. Og miðað við hvað er af rjúpu núna, þá ætti fálkin að hafa góða viðspyrnu, fálkastofnin, góða viðspyrnu til að vaxa á ný. Tyrkneska þingið samþykkti á dögunum lög til að fækka flækingshundum og götum landsins. Dýravinir eru ósáttur við þessa ákvörðun og meðan aðrir fagnaði að hundarnir hverfi af götunum. Talið er að 4 milljónir flækingshunda mæli göturnar í Tyrklandi. Ekki þykir öllum viðvera voffana notaleg. Til dæmis ekki þessum manni hér hvers barnabarn var bitið af hundi á dögunum. Valla, köpeki, altsinnar köpekleri, sahiplensinler veya sahiplendirsinler veya korum altına alsınlar. Yani yazık yani gelene gidene saldırıyor köpekler. Yani aslında uysal köpekler de çocukları kızdırıyor biliyor musun? O yüzden de var yani. Lagabreytingin miðar að því að fjarlægja hundana af götum landsins og koma þeim í hundaskýli. Dýraverndunarsinnar segja augljóst að meiri hluta flækingshundana verði lóað. Fjölmenn mótmæli hafa farið fram vegna nýju laganna sem voru samþykkt með 275 atkvæðum gegn 224 á tyrkneska þinginu. Üzülüyorum. Çok ya uyuyamıyorum geceleri zaten. Çok sıkılıyorum. Yazık gözümüzün içine bakıp da bizden yardım isteyen şu canların hayattan yok edilmesi, Allah'ın verdiği canı hiç kimse alamaz bana göre. 40 ár eru liðin frá því að Ringo Starr var heiðursgestur útihátíðarinnar í Atlavík, verslunarmannahelgina 1984. Hann mætti til landsins til að veita besta bandi hátíðarinnar vel. Verslunarmannahelgin í Atlavík 1984 fór í sögubækurnar, enda var heiðursgestur hátíðarinnar, trembillinn og bítillinn Ringo Starr. Hann kom til landsins með eiginkonu sinni, bondstúlkunni Barbaru Bak. Fjölmiðlar sátu trembilinn á Reykjavíkuflugvelli, enda var óalgengt að slíkar stórstjörnur kæmu til landsins. Eitt sinn var sungið romantískt nótt í Atlavík. Þetta nótt í Atlavík 1984 og ekki vanda það að verið sé nógu fallegt og romantískt og hér má raun að sjá romantískar senur og aðrar sem eru minna romantískar. En það má ekki gleyma því að þar sem 6.000 manns eru samankomnir, flest unglingar innan við tvítugt og allir starfarnir í því að skemmta sér eins vel og þeir geta, að þá fer kannski ekki alltaf allt eins fram og ströngustu síðapostular myndu kjósa. Starhjónin voru hress og hældu landinni í viðtali við Boga. Ringo sagðist þó ekki að taka lagið. Hann væri mættur til Íslands til að veita besta bandinu á hátíðinu svo kölluð hringstjörnuverlaun. We had a good night last night. You did? Did you sleep well? No. Not much. Oh, why? Sorry, why was that? It's fabulous. We had a party. Good, and did you enjoy yourself? Yeah. Yeah. Mm. Yeah. So far, so good. Do you have any plans at all for playing here? Or? No. You don't? No, we've just come to visit and I believe give out an award to the top band at the Battle of the Bands at the festival. Ringo lét þó tilleiðast og spilaði með stuðmönnum, gestum til mikillar gleði. Og það var veðri. Það vaxandi norðaustanátt á landinu. Hvassviðri eða stormur með talsverðri eða mikilli rigningu suðaustan til í kvöld. Hvessir norðvestan til í nótt en dregur úr vindi sunnan og austanlands í fyrramálið. Rigning víða land, talsverðið að mikil úrkoma á austfjörðum og ströndum. Hiti á bilinu 8 til 18 stig hlýjast norðan og vestanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson færir okkur í kvöld. Tveir bestu tenniskappar heims, Novak Djokovic og Carlos Alcaraz, mættust í úrslitum í einliðaleik karla í dag. Gullverðlaun á Ólympíuleikum voru þau einu sem Djokovic vantaði í safnið. Golf Karla kláraðist einnig í dag og þar urðu sviftingar á loka hringnum. Og á Akureyri fór fjallahlaupið Súlur Vertikal fram í gær. Fjölmargir hlauparar hlupu 100 km leið yfir fjöll og fyrnindi. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma.
Fjölmennt lið lögreglu og björgunarsveitamanna leitaði ungsmanns í Vestmannaeyjum í morgun. Maðurinn fannst heill á húfi eftir hádegi. Þjóðhátíðargestir hafa ekki látið afleitt veður á sig fá. Fyrstu F-16 orrustuþoturnar eru komnar til Úkraínu. Þeirra hefur lengi verið beðið og þar gætu markað tímamót í stríðinu við Rússa. Það hillir undir nýjan grafreit í hlíðum Úlfarsfells í Reykjavík. Þörfin fyrir hefðbundna grafreiti minni en áður því margir kjósa nú bálfur að lokinu jarðist. Íslenski fálkastofninn á erfitt uppdráttar þessar mundir. Fálkavarp á Norðurlandi hefur víða misfarist. Ástæðan talin vera fuglaflensa og slæmt tíðarfar. 40 ár eru liðin frá því að Ringo Starr var heiðursgestur útihátíðar í Atlavík. Bítillinn hældi landinu og tók lagið með stuðmunum. Fréttatíminn á enda. Við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10. En við kveðjum ykkur í kvöld með beinni útsendingu frá Herjólfsdal í Vestmannaeyjum. Brekkusöngurinn byrjaður og það hið ástsæla stuðlaband sem leikur fyrir brekkuna í Herjólfsdal ásamt gestum. Verið sæl og gleðilega þjóðhátíð. Hverju voru staðnir á þjóðhátíð 2001? Á þessu ferðan var ég fylgjumstuða við eigum Öllítir vonarleistan fyrir hvort annan Í ljósum bánaskinni vel ég með stöð og segi Ég myndi klífa hæstu hæðir fyrir því ég væri ekki